Set guys. Oke guys, kita ambil poinnya di tengah jalan guys. Mantap. Ini dia teman-teman, poin kita kelihatannya masih full tanah teman-teman. Dia berenang. Oke teman-teman, lanjut kita ambil. Kena guys, serempet. Kena guys. Geser terus. Oke teman-teman, kita ambil poinnya ya teman-teman. Alhamdulillah yang terakhir yang ini kena teman-teman, kukurnya teman-teman. Tadi punainya nggak kena, kukurnya juga kena. Alhamdulillah ini yang kukur yang baru datang ini tadi kena teman-teman. Oke, kita ambil dulu teman-teman ya. Nggak terlalu begitu kelihatan teman-teman, hanya tertutup daun pohon petai ini teman-teman. Dan ketemu teman-teman. Teman-teman, kita jeda dulu sebentar teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, akhirnya ketemu teman-teman. Ini dia teman-teman poinnya. Mantap, ini baru dikukur teman-teman. Jos gandos. Oke, lanjut kita nyangkung lagi teman-teman. Mudah-mudahan masih ada yang mau datang, soalnya ini udah sore banget teman-teman. Oke, lanjut. Oke teman-teman, karena waktunya sudah sore juga, jadi berburu pada hari ini saya akhiri sampai di sini dulu teman-teman. Tadi dapat beberapa kali juga nembak nggak kena, dan berburu kali ini emang sangat lumayan melelahkan teman-teman, soalnya kita random ini karena sore ini udah capek, jadi saya putuskan untuk nyangkung di sini sebentar teman-teman. Dan sempat datang tiga ekor teman-teman, tapi yang dua nggak kena teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe dan like, serta aktifkan lonceng notifikasinya teman-teman, supaya teman-teman ketika saya upload teman-teman dapat notifikasinya. Oke teman-teman, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.